Zjechaliśmy się tutaj w przygranicznym mieście Lublinie, aby wieloletnie dzieło chlubnie ukończyć. Najjaśniejszy pan uprasza wasz mościów, abyście najpierw projekta w małym gronie przedłożyli. Gdy zaś do zgody dojdziemy, Sejm je tym łatwiej uchwali. Oto króla Kazimierza Jagiellończyka przywilej, któremu my, Litwini, wierni być pragniemy. A jako że czasy inne, wspólną elekcję, wspólną wojnę i wspólny pokój ustanawiać za każdym razem będziemy. Jeno egzekucja nas, Litwinów, nie obejmie. Żarty, mości hetmanie. Nie po tośmy się tutaj pospołu spotkali, aby starymi pergaminami w oczy sobie pruszyć. Cóż na to marszałek posłów litewskich? My to samo, co kniaś hetman Radziwiłł. Teraz marszałka posłów koronnych słuchamy. Z wielu narodów Rzeczpospolita się składa, ale jedno państwo niechaj je łączy. Jeden rząd, jeden sejm. Granice między krajami zniesione. Polacy i Litwini wraz z Rusinami na równi w rządzie i sejmie będą. Wolność osiedlania się dla wszystkich jednak. Po moim trupie! Polacy w łokciach silniejsi i kształceni, a my ludzie szczerzy i prości. Zawsze nas wykołujecie. Od wielu lat gardłowaliśmy za wami, szlachtą litewską. Dzięki łaskawości króla uzyskaliście polskie przywileje. Czemu nas teraz tak krzywo sądzicie? Bo wiemy, co nas czeka, gdyż bogatsi od nas jesteście. Ojcowiznę naszą, córy nasze, urzędy nasze wykupicie. Koniec Litwy rychły. Obałamucili was, jaśnie wielmożni. Skłócić nas nie próbuj, panie Sienicki. Litwin Litwinowi rodakiem, wielmoża czy biedak. Król, projekt polubowny przedstawić mi zaleca. Jedna ma być Rzeczpospolita i jedno prawo. Ale oba sejmy i rządy oba, choć raz na 3 lata, wspólnie obradujące. Na rządy osobne i sejmy osobne. Nie godzimy się. My, Wielkopolanie, także. Jam jeszcze królem. Cóż przeciwko temu projektowi macie? Król lepiej Litwinów rozumie, bo sam Litwin. Przyzwól, miłościwy panie, że naradzić się do jutra musimy. Niechaj i tak będzie. Dzisiejszy otworzysz, ogłaszając nowinę radosną, którą od paru dni w sekrecie skrywam. Powiedz im. Cieszcie się, panowie sekretarze. Książę Jan Waza i królewna nasza prosto z więzienia na tronie szwedzkim zasiedli. A nowy monarcha wojnę Iwanowi wypowiedział. Pod szczęśliwą gwiazdą sejm nasz do uchwał przystąpi. Idź teraz, mości Dębiński, do hetmana Radziwiła i dowiedz się, co postanowili. Mój kochanowski. Do króla Jana.
siostry mojej pismo dziękczynne wystosuj. Rad jestem, że Katarzyna syna powiła i imieniem Zygmunta nazwała. Cud prawdziwy, że przeżył więzienie straszliwe. Może go kiedyś królem swoim obierzecie. Obok Jana Zapoli drugiego mi się siostrzeńca doczekał. Zamoyski, do sułtana tureckiego odpowiedź przychylną na ten oto list. Żadnych konszachtów z cesarzem przeciw niemu nie prowadzimy, plotki to wierutne. I do królowej angielskiej Elżbiety nie życzymy sobie, aby okręty kupców angielskich dla Iwana, rzemieślników i broń do portów bałtyckich wiozły. Nasi kaprowie dwa statki już zatopili i nadal je niszczyć będą. Litwini nocy dzisiejszej potajemnie uciekli. Jakże to? Wszyscy. Z Litwy Wileńskiej i z Białorusi wszyscy. Szczęśliwie z ziemi kijowskiej, z Podlasia i Wołynia jeden tylko uciekł. Kasztelan Wołowicz. Przyzwij wojewodów z tamtych ziem. Miałeś rację, kanclerzu, z tym uniwersałem do bojarów. Myślałem, że gdy ich wcześniej w przywilejach ze szlachtą polską zrównam, Unię przyspieszę. A stało się dokładnie odwrotnie. Otrzymali, co chcieli i teraz zbędna im ona. Dla bojarów król daleko, a wielmoże blisko i długie mają ręce. Nieboszczyk czarny wszystko uczynił, aby im Unię obrzydzić. Przez długie lata przyjacielem mi był i doradcą, ale gdybym pojął, że nie sposób tak wielu narodami bez Unii wspólnej królować, drogi nasze rozmijać się poczęły. Ubrdał sobie, że po mojej śmierci koronę od Litwy rozdzieli i po kołpak wileński rękę wyciągnie. Wierzył, że mnie przeżyje. Wszakże pycha wątrobę mu zżarła. A jak widać, i pan Rudy w ślady jego idzie. Słyszeliście już? I was też nakłaniali? A gdzieżby tam? Wiedzieli, że my innego zdania. To nieboszczyka czarnego sprawka. On na łożu śmierci wszystkich wielmoży przyzwał, którzy tego dnia w Wilnie byli, aby na Krzyż Święty przysięgali. Mówże, nie wiem nic o tym. Bo wszyscy przysięgą się związali, że gdyby do Unii przyjść, kiedy miało, dwa rządy odrębne i dwa sejmy odrębne pozostaną. A potem pan czarny bojarów zaufanych przyzwał, których na posłów sejmowych wyznaczył i oni także przysięgli. A wybory sejmowe? Na Litwie Wileńskiej i na Białorusi istną komedią się stały. On chciał i u nas, na Podlasiu, toż samo uczynić. Aleśmy się oparli. Dość się już Radziwiłłowie i Chodkiewiczowie szaro gęsili. Jenoś ty, król, zawsze ich słuchał, nas nigdy. Odmieni się to, odmieni. Pisz, co powiem. Do panów senatorów i posłów litewskich, którzy haniebnie z Lublina uciekli. Jeżeli myślicie, że tym czynem bezectwem cokolwiek zdziałacie, mylicie się. Najpóźniej na świętego Jana stawić się wam pod sejmem nakazuje. Kto nie przybędzie, fotele, urzędy i dobra dzierżawne utraci. Nowych senatorów powołamy. I powtórne wybory posłów sejmikowych ogłosimy. Król wasz cierpliwy, ale żartować z siebie nie da. Kancelistom do skopiowania to przekażesz, a jutro gońców pocztowych na konie. Do domu każdego z nich dotrzeć mają.
Miłościwy panie, po cóż do domów? Oni ledwie kilka godzin drogi ujechali. Wyobrażacie sobie, jacy sfatygowani będą, gdy wnet po powrocie galopem wracać muszą. Cóż waszmościowie na to? Iż gdy tylko zechcesz, wielkim być potrafisz, królu. Najjaśniejszy panie, Podlasie dość ma już rządów wileńskich wielmoży. Niczego więcej nie pragniemy, jak się z koroną polską połączyć. Jeżeli tego naprawdę pragniecie, niechaj się tak stanie. I my także, nas, Rusinów, więcej z Krakowem, niżli z Wilnem łączy. I nas też. Zaklinam cię, królu, nie czyń tego. Przecie ci kniaziowie ruscy niczym się od Radziwiłłów nie różnią. Różnią. Głupsi są. Przeto przy Polakach ku im stępieją. Mylić się raczysz? Odtąd wielmoże nie tylko we Wilnie, ale w koronie rządzić będą wszechwładnie. Szlachta polska zbyt mądra, aby na to przyzwolić miała. Ale w Sejmie Wspólnym w mniejszości będzie, a zniewoleni bojarowie górą. Niech więc im Polacy karki wyprostują. Jeśli posłowie wasi w Sejmie to samo oznajmią, zgoda. Polska się rozrośnie, a Wilno na hardości straci. Gospody, pomój. Król Kona. Znowu omdlał. Król miłościwy wita panów baronów, rycerzy i mieszczan inflanckich. I obwieści zaleca. Zgodnie z waszym życzeniem, inflanty ani do Litwy, ani do korony wcielone nie będą. Jeno wspólną Rzeczypospolitej domeną się staną. Starodawne przywileje miejskie uszanujemy, a także swobodę religii luterskiej. Obieralność posłów sejmowych, urzędników i burmistrzów wyłącznie spośród ziomków waszych poręczamy. A szlachta inflancka z wolności polskich korzystać będzie. Chwała ci, królu. Na wdzięczność naszą rachować możesz. Chwała! Niechaj tutaj wejdą. Stawiamy się na rozkaz waszej królewskiej mości. Niezbyt wam śpieszno było. A gdzież hetman Radziwiłł? Hetman Radziwiłł o wybaczenie prosi, gdyż miejsce jego w obozie żołnierskim. A marszałek litewski, ojciec wasz? Ojciec mój zmarł. Apopleksją rażony. Przykre to przykre. Ale sam swojej śmierci sprawcą. Nazbyt nam groził, iż po jego trupie Unia się dokona. No i wykrakał. Kogo jeszcze brak? Kasztolana Wołowicza. Oznajmił, iż aktu tego nigdy ręką własną nie podpisze. Nie musi. Tylko kasztelanem od tej chwili być przestał i wszystkie dzierżawy utracił. A hetman Radziwiłł, jeśli losu jego dzielić nie chce, uchwałę unijną w obozie wojskowym zaprzysięgnie. Niech żyje król! Niech żyje król! Wszystko zaprzysięgniemy. Jeno zaklinamy cię, miłościwy panie. Nie każ Litwy tak srogo, aby teraz najżyźniejsze swe ziemie miała utracić.
Miłości. Powstańcie z ziemi, bo kaftany sobie ubrudzicie. Daremny. A Litwa, większa czy mniejsza, i tak częścią jednego państwa odtąd będzie. Żaden z moich przodków tyle pracy wokół tego dzieła nie podjął, co ja. Zamiast wdzięczności, wielu z was nieprzyjaźń mi okazuje i prywatę. Unia jest rzeczą wielką, która stulecia przetrwa. Mnie zaś i was Rzeczpospolita we wdzięcznej kiedyś zachowa pamięci. Objaśnijcie braciom Litwinom, cośmy uprzednio uzgodnili. Najjaśniejszy pan w łaskawości swojej przychyla się po części do próśb waszych. I Litwie rząd osobny, urzędy i wojsko pozostawić raczy. Ale Sejm wspólny odtąd najwyższą władzę w królestwie naszym sprawować będzie. Z wdzięcznością godzimy się. My, szlachta koronna, raz jeszcze protestację zakładamy przeciw dwurządom odrębnym. Państwo nasze nigdy przez to silne nie będzie. Jeśli dwie strony do ugody dążą, każda z czegoś ustąpić musi. Księże prymasie. My, Zygmunt August Król, przysięgamy Bogu jedynemu, iż uszanujemy ten akt, w którym korona polska, wielkie księstwo litewskie, księstwo inflanckie i pruskie i ziemie ruskie w jedną nierozdzielną Rzeczpospolitą łączą się i spajają na wieczne czasy. Kto pije, zemrze. Kto nie pije, zemrze. To już lepiej pić i zemrze. Wy, mazowieckie posły, wy litewskie bojary, trzymać się kupą teraz musi, aby nas te niedźwiedzie heretyckie nie zagryzły. Prosimy! Bratynki, prosimy. Prawdziwe święto braterstwa dziś obchodzimy. O. Spójrzcie, nawet Prusak z Litwinem. Oto u nas najłatwiej, w karcznie. Coś ci wszystko nie w smak, Rafale. Owa wieża Babel, która się dzisiaj Rzeczypospolitą zowie, swoją wtością mnie przeraża. Wreszcie widzę z bliska naszych nowych braci. U nas w Wielkopolsce byle Krawczyk gładsze ma obyczaje, chociaż złotymi guzami przy ruskim hałacie nie świeci. Nic tak jak wolność nie upaja. Przemienimy ich wkrótce. My ich, oni nas i tak się pospołu przemieniać będziemy, aż nam zniknie sprzed oczu to, co się na świecie wydarza. Bajduży, Rafale. A słyszałeś, aby w jakimś królestwie tyle różnych narodów i tyle religii w prawach i swobodach zrównano? Małaż to rzecz. Święta prawda. Wszak ja o czym innym. Leszczyński wie, co mówi. Zbyt wiele na wpół dzikich krajów nagle nam przybyło, by gospodarzyć nimi jak trzeba. Roztrwonimy siły nasze. Anuśka! Jeszcze trzy szklanice. Ej, dzieweczki lublinianki, zwam nocą i poranki. Przyjdziesz do mnie na kwaterę? Gdyby wasz mość synem swoim był, czemu nie? Gdy głowa siwieje, męskość szaleje. A kto przyjdziesz? Ja, jak pana Reja syn. Przyjdę, jedno ojca o pozwolenie zapytam. No!
Herr Graf, powiedz szczerze, podoba ci się u nas? No, ludzie szczerzy, serdeczni. Tak nadziwić się nie mogę, że żadnego zrozumienia dla kupiectwa i spraw miejskich nie macie. Jakże królestwu takiemu w siłę rosnąć? A czy my, nie bogaci? Wy tak, lecz skarb królewski profitów z tego żadnych nie ma. O. A prawda to, że tam u was nad Dnieprem pszenica aż do gardła sięga? Ziemia u nas żyzna. Jakby Pan Jezus ją ręką własną obsiał. Wszak fortuna z niej słomiana. Stale będziesz miał waszmość Tatarów na karku. Co dom pobudujesz, spalą ci. No, za fortunę wielką nawet ginąć warto. O dukata? O dukata! Panno święta, a masz tyle! Trzecie i tak wygrałem. Płać, brateczko, płać! Ostatni dukat, co jak teraz spocznę. Jeśli go przełamiesz, trzy u mnie zyskasz. W rękach mocarni, a w głowach słoma. Dukaty łamią, ale smyczy nie zerwą, na których różne radziwiły ich trzymają. Zerwą, zerwą. I to wnet. Moje zdanie znacie nie dziś. Król błąd wielki popełnił. Rząd osobny wielmożem litewskim zostawiając. No, to dwa rządy w państwie jednym. Nie rząd pewny. Osobliwe rzeczy powiem, który w głowie się zakłębi. Nie idźże czarnucho gdzie indziej głupców szukać. Ty, panie, i ty, panie. Przez dziewkę młodą spokrewnieni jesteście? No, dasz rękę, panie młody. A powyselmy się trochę. A ty, panie, weselić się możesz. Toś losu wybrańcem. Potężny będziesz niczym król, korona królewska tuż, tuż wokół głowy twojej. Dziw to nad dziwy. A skąd żona widzieć mogła, że on się z moją córką ożenił? A ta korona? Nie, podobna. Co zaś się dostojnego pana tyczy, toż nad podziw mądry. Jeno pamięć ludzka krucha i wnet cię opuści. Żal mi to mówić, bo złe czasy idą. Złe dla króla i dla krainy tej, gdy go nie stanie. Poleci język usę. Król ponoć chorzeje ciężko. Gdyż męskości nadużywa, odkąd frejlina wyjechała. Bogu dzięki, że wyjechała, bo by do ołtarza z nią poszedł. Teraz mazowiecka frejlina w łożu jego króluje, a innym dziewkom także nie przepuści. Mówcie, waszmość, my z daleka wiedzieć chcemy. Ulubioną dwórkę królewny Anny przez swego Rajfura mniszka podstępem z Warszawy wywiózł i w leśnym dworku trzyma. A królewna ośmieszoną się poczuła.
dworską pannę uprowadził? Gdyby to na zwykłego szlachcica trafiło, gardłem by zapłacił. Gdzie tam? Panna Zajączkowska rozkochała się w Augustie i wianuszek z radością utraciła. Nieraz już hucie króla naszego kraju w zawieruchę ciężko wpędzały. Dość już tego. Ludzka rzecz pić, a diabelska się spić. Przypij i do mnie, mości Reju, z tej szklanicy. Chociażeś łata na łacie, kłaniam ci się nisko, panie bracie, ale śpieszno. Skorośmy bracia, biedniejszym nie wzgardzaj. Szlachcic na zagrodzie równy. Równy równego rodzi zgoła, ale nie zrodzi osioł sokoła. Chudź mnie! Skoro ze mną nie pijesz, to się ze mną zbijesz! Waszmość myśleć, żeś waszmość jest waszmość, a ja ci ciemniaku powiadam, żeś acan jest ty! A to chaje tylko mierzły, że Łuka naszego sponiewierą! Ja nie rozstrzelaj, kochanieńko! Święty dzień dzisiaj! A z jaśnie wielmożnymi i tak nie wygrasz! Panowie wielmoże, łaskawi dla szaraczków, a te mądrale, z takimi samymi posłami jak wy i my, ino nami gardzą, a senatorom pięścią wygrażają, bo sami rządzić pragną. Co to trzeba, abyśmy ręka w rękę, a tym odmieńcom gęby zatkamy! Twoich odmieńców, bracie, a my wielkich panów. I na to, bratku, rady nie ma. Jak było przed Unią, tak i po Unii będzie. No wieki wielki. Ten jezuita to Włoch, który się mowy naszej wybornie nauczył. Ciekawiśmy waszego zdania, ojcze wielebny. Mój krewniak, który Kalwinem jest, powiada, żeście po to ostatnio do Polski przybyli, aby herezję ogniem świętym wyplenić. Ależ uchowaj Boże, my każdego heretyka miłujemy. Jako myśliwy niedźwiedzia. Jak jeździec dzikiego rumaka. Póki go nie obłaskawi, pycha jego dęba staje. A gdy swego dopnie, kocha go po dwakroć. I przez tę miłość do nas liczne orszaki cudzoziemskich zakonników ciągle przybywają. Z misją szczytną przybywamy. Szlachty polskiej powinnością najświętszą ludy słowiańskie od Turków wyzwolić. A gdy to się stanie, przed murzem chrześcijaństwa i jego ozdobą... Mowa wasza niby chóry anielskie brzmi, gdyż nam na kresowych ziemiach Turcy w dzień i w nocy grożą. Jeno czym z nim wojować mamy? Krzyżem Świętym zamiast armatą? Wszystkie stolice katolickiego świata was wesprą. Nikogo w Polsce poza księżmi i gołotą szlachecką do wojny świętej nie nakłonicie. Pokoju nam trzeba, bo majątki pomnażać chcecie. Chcemy. A czy to grzech? Takie sławne królestwo otworem przed poganami stoi. Pożałujecie tego kiedyś. Niczego tak się nie lękam, jak śmierci króla naszego. A i przyszłej elekcji. W sekrecie wam powiem, że August siostrzeńca swego Jana zapoli na następcę patruje. Ale o tym... Jagiellończyk po matce, a przed wisieniem młody i cesarza wróg. A sułtana tureckiego poparcie pewne, bo tylko dzięki jemu w Siedmiogrodzie dzisiaj panuje.
Zdrowie Jana Zapodzi. Zdrowie. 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 A nie cieszcie się zbytnio. Habsburgi uśmiercić go wnet gotowi. Raz już próbowali na Wawelu, gdy chłopcem był. Oni stale o koronie polskiej myślą, a jezuici ich stronnikami. Gdzie się rusza o jezuitach mowa? Język miodowy mają, panom magnatom schlebiają, twierdząc, że naród Sarmatów od Rzymian pochodzi i wkrótce pierwszym narodem w świecie. Całkiem jak nieboszczyk Orzechowski. Przeto go szlacheckie masy wielbiły. Jezuici znacznie mądrzejsi. Do wielkopańskich familii dotarli i synaczków ich edukują. Gdy tak dalej pójdzie, zakon ten pierwszą potęgą w Rzeczpospolitej się stanie. Jeżeli rzesze herbowe pozyskać potrafią, wolność sumienia zwiędnie u nas wkrótce. Nie kracz, panie Zamorski. Kochanowski! Nie do wiary, nie do wiary. Słuchajcie, mości panowie, słuchajcie. Ten złotousty biskup Andrzej Dudycz, osobisty poseł cesarski, na luterską wiarę przeszedł. I o polskie szlachectwo zabiegi czyni. Bajki. O, ładne bajki. Skoro ciebie i mnie na wesele zaprasza. Z panną Elżbietą Staszówną się żeni. Znam ją. Śliczna dzieweczka. Nie mówiłem, że ich wszystkich polskie powietrze wolnością upoi. Po co takie górne słowa? Zakochał się w dziewce i basta. Cesarza krew zaleje. Skoro suknię biskupa zrzucił, bij się teraz ze mną. Jeśli stchórzysz, to ci ja psa wściekłego zadźgam. Tfu, cesarza się ośmieszył. Zadźgaj. Ale przed tym... przeczytaj. Znowu oszukać spróbujesz, godziny dłużej żyć nie będziesz. A ty mnie teraz potępiać publicznie musisz wobec króla i Sejmu Polskiego, żem cesarza zdradził. Niepotrzebnie się zbraniacie, doktorze Twardowski. Jam uczonym jest, nie rajfurem. Gdybyś, mistrzu, stan umysłu króla naszego poznał, wiedziałbyś, że on każdej nitki nadziei się chwyta, a potem nowe życie w niego wstępuje. Ta dziewka całkiem jak bliźniaczka, do tamtej podobna, a nawet imię to samo nosi. Nikczemność to. Zaufaj mi, mości Twardowski. Jemu cudu potrzeba. On złakniony czegoś nadziemskiego, tajemnego. Wiarę mu przywróć. Czasem tak się zdarza, że najmędrsza rzecz to szaleństwo. Wielkie szaleństwo. No właśnie. Jednakowoż ty mi, dworski panie, dukatami nie błyskaj. Bo ja z onych szaleńczych igraszek korzyści żadnych czerpać nie chcę. Nieno królowi pomóc. A w klasztorze dziewka? W klasztorze, na krakowskim przedmieściu. Ojciec kupczyk warszawski siostrzyczkom zakonnym pod opiekę ją oddał. Zbyt wcześnie różnym panom podobać się chciała. Wnet ją mniszkom wykradnę. Ujrzysz ją, doktor. Ujrzysz i sam się zdumiejesz. Ja ci powiadam, to ręka przeznaczy. Przynajmniej nie bluźnij, panie mniszach.
Wszyscy pragniemy, najmiłościwszy panie, żebyś żył jak najdłużej. Lecz troska o Rzeczpospolitą spytać nakazuje, kogo życzyłbyś sobie na tronie widzieć. Jeszcze dobrym zdrowiem się cieszę. Wesprzeć cię, królu, pragniemy i siły wspólnie zestrzelić. Zwłaszcza teraz, gdy krewniak twój najbliższy, Jan Zapolia, podstępnie otruty. Dowodów nie ma, że otruty, jeno domysły. Ale raptownie zmarł ku żałości naszej. Przeto wiedzieć byśmy chcieli, czy się za Szwedem, czy za Prusakiem. A może za Francuzem lub Iwanem. Prawa Rzeczypospolitej zakazują mi następcę wskazywać. Wolę twoją naród uszanuje. Po mojej śmierci sami rozstrzygniecie. Nierad jesteś, królu, mówić z nami. Trudno. Lecz z projektem przyszłej elekcji zapoznać się pragniemy. Powiedzcie, co w nim. W miesiąc od dnia nieszczęsnego sejmiki winny się zebrać, dokonać opioru podwójnej lub poczwórnej liczby posłów i wspólnie z miejscowymi senatorami upatrzyć jednego bądź więcej elektów. Sejm zaś wolny, elekcyjny, odbyć się ma w Lubinie, jako mieście na przyszłą stolicę Rzeczpospolitej przewidzianym. Obrady nad elektem większością głosów winny być rozstrzygane. Głosy posłów liczą się tak, jak i senatorów. Taką elekcję uchwalicie sobie, kiedy mnie już zabraknie. Wcześniej trzeba, miłościwy panie, abyśmy wielkiego zamętu uniknęli. Zaufajcie mi, że nieustannie o przyszłości myślę. Znamienity to projekt. Oni lepiej od senatorów wiedzą, jakiego króla Rzeczypospolitej potrzeba. Wielcy panowie na taką elekcję po mojej śmierci nigdy nie przystaną. A ja wobec posłów rąk sobie krępować nie zamierzam. Gdyby Janek Zapolia żył, to bym im rzekł, kogo na tronie chciałbym widzieć. Ale Pan Bóg nie łaskaw. Wybacz, kanclerzu, wyroków gwiazd posłucham. W nich nadzieja moja. Jakże z tym Twardowskim zgodził się? Trudny z niego człowiek. Powiada, że gdybyś, panie, królem nie był, to by popróbował. O twoje zdrowie się lęka. Zbytecznie. Uprzedza, że możesz zmysły postradać. Na wszystko gotów jestem. Dzięki ci, mistrzu, żeś mi pomóc zechciał. Bo jak człowiek zbłąkany nocą w puszczy dzikiej iskierki nadziei wypatruje. Wieść żałobna przygniotła cię ostatnio, najjaśniejszy panie. Wszystko w tobie się kłębi. Odłóżmy wróżby na inny dzień. Teraz, mistrzu, teraz. Rozluźnij muskuły, najjaśniejszy panie. Troski odsuń od siebie.
I myśl. Myśl usilnie. O czymś, czego pragniesz najbardziej. Musi to być osoba. Nie rzecz, nie abstrakt. Słyszysz? Jak cicho. Coraz ciszej. Błogo. Błogo. Zasypiasz. Zasypiasz. Jeszcze udręki cię czeka. Ale z tą oto niewiastą życie swe zwiążesz i syna spłodzisz. Odkąd król pokój z Iwanem zawarł, cugle władzy kanclerzowi przekazał, sam o nic nie dba, jeno o dziedzicu marzy i z różnymi niewiastami próbuje. Powiadają, że Giżanka wnet dziecię mu urodzi, choć nikt nie wierzy, aby to było jego. Gdyby z tą dziewką ślub luterski wziął, znowu wielki zamęt w Polsce wybuchnie, sejm abdykację ogłosi i królewnie Annie regencję powierzy. Radziłbym przeto waszej cesarskiej mości regencję królewne usilnie popierać, ale do małżeństwa z synem waszym nie ponaglać. Potrzeba czasu, dużo czasu. Wszak Jan Zapolia już nam nie zagraża. Jędrusiu, wieczorem festyn na zamku. Jedź z nami. Szczęście to prawdziwe. Takich mieć przyjaciół. Wystaw sobie, że dziś rano posłowie francuscy przybyli i królowi osobę Henryka Walezjusza rekomendowali. A cóż August? Ono, on jak to on głową pokiwał, ale swoje myśli. My i Habsburgom niechętni radujemy się. Nie dziwne to, Francja kraj bogaty i ludny. Król Francji obiecuje flotylę wojenną i handlową dla nas zbudować. I sojusz obronny zapewnia, gdybyśmy przez jakichś sąsiadów napadnięci byli. No, to cesarza apopleksja trafi, gdy się dowie. No niech go trafi. I to jak najrychlej. Chciałbym wszakże przestrzec was przed zbytnią radością. Mów, cóż takiego? Byliście obaj we Francji. Wiecie, jaka tam tyrania panuje. Królowie tamtejsi woli sejmu nie szanują, swobód religijnych nie szanują, prawa ludzkie gwałcą. Od ich kaprysów głowy lecą. Gorzej niż u Habsburgów. Znacznie gorzej. Jędrusiu, Jędrusiu, nam to mówisz? W Polsce Francuz stróżem prawa być musi i sejmu sługą. Inaczej królem być przestanie. Odmienimy go. Nie frasuj się. Chciałem wasze zdanie poznać i nie pomyliłem się. Frasuję się wszakże czym innym, iż ten Henryk na chorobę francuską cierpi, która siły jego toczy. Z tej oto przyczyny jeno z młodzieńcami się zadaje.
Tfu, ta obrzydliwość. Pewne to? Od szpiegów cesarskich w Paryżu to słyszałem. A dwór habsburski szpiegów ma nie najgorszych. Uwierzcie. Przysięgałeś królu na księgę Soboru Trydenckiego, że wiary rzymskiej nie porzucisz, a jam świadkiem tego był. Przysięgałem. Mam nadziei żadnej nie miał, że ojcem zostanę. Jednakże dobry Bóg próśb moich po części wysłuchał. Ufam, że po córce syna mi wnet ześle. Nie patrz tak drwiąco, eminencjo. A wiedz tedy, królu, że umysł mój wszelkie grzechy i bluźnierstwa zrozumieć potrafi. Najmniej jednak wobec rozumu nakazów. Pragnienie dziecięcia i miłość do niewiasty od rozumu silniejsze. Nie rozwiąże papież małżeństwa mego, śladami Henryka VIII pójdę. Tyle, że nikogo do zmiany wiary przymuszać nie będę. Nie tylko Kościół cię, królu, potępi. Jak Henryka potępił, ale i poddani twoi. Mam ci przypomnieć, ile miałeś wrogów, gdyś się z nieboszczką Barbarą sekretnym ślubem związał. A choć przemocy nie lubisz, bliski tej myśli byłeś, aby jej użyć. Jeszcze po dziś dzień szlachta oskarża cię o tajny układ z dworem wiedeńskim, który z pomocą wojskową miał ci śpieszyć. Dawne to czasy. Po co je wskrzeszać? Po co? Boć przed kilku laty, gdym na wezwanie biskupów tu przybył, zawieruchę wywołałeś znowu przez niewiastę, miłościwy panie, a teraz po raz trzeci to czynisz. Z tym, że niewiasta mniej tego godna. Nikt tego ślubu nie uzna. Nawet heretycy, bo koronę splugawisz. Będziesz sam. Miłościwy panie, zupełnie sam. Bez Boga i ludzi. Koronować matki syna mego nie zamierzam. I głośno to oznajmię. Elżbieta angielska także z nieprzystojnego łoża się wywodzi, a naród krew Tudorów w niej uznał. Ufam przeto, że i z moim synem to samo się stanie, gdyż szlachta w lęku przed jutrem żyje i dziedzica spragniona. Dlatego was, eminencjo, o którym powiadają, żeś mądrością i sumieniem soborowego kościoła, błagać gotów jestem. Unieważnijcie małżeństwo moje obmierzłe. Uwolnijcie mnie od udręk sumienia. Pragnę wiernym w stolicy Piotrowej pozostać. Słami posiadasz, aby mnie z narodem poróżnić. Nie czyń jednak tego. Okaż mi dobroć, którą Syn Boży wobec grzeszników nakazywał. Nieboszczce przed chwilą wspomniałeś. Gdyby ona żyła i synem mnie obdarowała, przykładem chrześcijańskiego życia mógłbym błyszczeć, bo byłbym szczęśliwy. Wszakże opatrzność inaczej zrządziła.
że to krzyż swój w pokorze znoszę. W pokorze? A ciągle o odstępstwie wobec Kościoła zamyślasz. Znasz przypowieść Chrystusa o talentach. Kto ich więcej otrzymał i więcej zmarnował, surowszą poniesie karę. Ale nikogo nie ukrzywdził, jako inni katolicy monarchowie. Krwi człowieczej nigdy mnie przelał. Stosów nie rozpalał. Nikt przeze mnie nawet więziony nie był. Nigdym się zemstą nie powodował. A pokój bardziej miłuje, niż wojenną sławę. Czyż to wszystko nic by nie znaczyło w oczach Pana naszego? Cały grzech mój, że mi nadzieja ojcostwa nieustannie majaczy, nie dla siebie go pragnę, dla narodów moich. Bo czuję, ile nieszczęście czeka, gdy Habsburgi po koronę polską rękę wyciągną. Mniejsze to nieszczęście, niżli zgorszenie publicznej wojna bratobójcza. Naród waszego syna z nałożnicą nie uzna, ani stolica Piotrowa. Na niezłomnych pryncypiach Kościół rzymski stoi, nawet gdyby jeszcze jednego króla musiał się wyrzec. Ty sprawcą tego będziesz, kardynale. Spójrz. Miłościwy panie, i pomyśl, czy aby na pewno syna się doczekasz. Prochem wnet będziesz i zgnilizną. Umrzeć godnie. To jedno, co ci pozostało. Usta moje pychą zgrzeszyły. Módl się za mnie, eminencjo. Gorzej, niż bym mógł przypuszczać. Z Giżanką heretycki ślub weźmie. Ze wszystkich jego naloźnic Giżanka najbardziej bezwstydna. Przed żadnym nie cofnie się oszustwem, aby syna urodzić. Eminencjo, papieża racz nakłonić, aby małżeństwo z Katrin unieważnił. Z dwojga złych rzeczy mniejsze to, niż by król z Rzymem miał zerwać. Jakbym jego słowa słyszał. Świeckimi oczami na boską naturę Kościoła patrzycie, kanclerzu. Ale księżom, biskupom dziwię się. Czy po tośmy naprawy soborowej dokonali, aby zgodą na rozwód, bo nazwijmy rzecz po imieniu, dzieło swe podważać? Nieszczęsny z niego człowiek, ale pomóc mu nie można. Nie wolno. Poseł cesarski przybył z bardzo pilnym listem. Laudetur Jezus Chrystus. Jestem opat Cyrus. Oto mój glejt poselski. Oznajmić wam smutną nowinę muszę. Królową Katrin
Pan Bóg do swej chwały powołał. Cesarz Jarynko opatrzności w tym widzimy, gdyż król August wiary rzymskiej teraz nie porzuci. Nie ma takowych zamiarów. Nie ma. Nie tajny nam także, iż król chory ciężko i że rychłym bezkrólewiem się trwożycie. Nie dziwne to. Można ją minąć. Królewne Anne, królem ogłoście Agongis Jadwigę. Dzięki za radę. Pomyślimy. W imieniu arcyksięcia o rękę królewny Anny mam honor prosić. Projekt byłby wyborny, gdyby arcyksiążem młodzieńcem nie był, Anna zaś staruchą. Poganin Jagiełło niewiele był od królewny młodszy. Jadwiga zaś dzieweczką, a wielka familia królewska początek swój wzięła. Owoców z takiego małżeństwa żadnych, a pośmiewisko pewne. Nie radzę wam królowi o tym mówić. Z niewiastami nigdy nie wiadomo. Może siostra moja rada będzie. Opat Cyrus z wieścią o śmierci królowej Katryn przybył. Katryn umarła. Umarła. Wreszcie by ksiądz prymas ślubu udzieli. Miłościwy panie! Posługi kościelnej nie macie prawa mi odmówić. Czyżbyście chcieli, abym w cudzołóstwie żył? Ilem ci razy mówił, dziewko głupia, czego ich drażnisz? Czemu dziecko ludziom pokazujesz? Jak śmiesz, ty sługusie! A ty kimże jesteś? Panią twoją przyszłą. Będziesz, jeśli ja zechcę, a jeśli nie zechcę, to tym będzie. A teraz pakuj byle co, bo uciekać przed wieczorem musisz. Uciekać? Pan kanclerz porwać ci dzisiejszej nocy nakazał. Matko, przynajświętsza, król nie przyzwoli. To żywy trup. Nikt go już nie słucha. Ratuj. Nie przyzwoli. Król ci już nie wystarcza. Nadzieja jedyna w Budzikowej. Króla tu nie ma. Właśnie u niego medycy siedzą, będą starali się go od wyjazdu jutrzejszego odwieźć. Dostojną panią porwać dzisiejszej nocy zamierzają, jeśli król przy wyjeździe będzie się upierał. Ukryją tedy, panie mniszy? Ukryć nie trudno, ale król szukać już jej nie będzie. Zatknę szynie, wszystko do ślubu gotowe. Obręcz śmierci nad czołem jego widzę, kilka niedziel najwyżej. Dzikowa, najdroższa. Twoja głowa w tym, by król pojechał, a ty razem z nim. Nie żałuj, paniuśka. Nie żałuj. Wisiorek rzecz mizerna wobec obrączki ślubnej. Medycy zatem są teraz u króla. To i lepiej. Przyjdź tam za godzinę, to powiem, co czynić masz. Nie wiesz doktorom, królu. Oni na dukaty twoich doradców szczególnie są łasi. Powiedzieli, że podróży nie przeżyjesz. Miłościwy panie,
Śmiej się z tego. Śmiej się, przekupili ich, przekupili. Zawsze ci ufał, Budzikowa. Kiedy jednak trzech doktorów mi to rzekło, lękam się, lękam. Takim słaby jak nigdy. Lepiej, miłościwy panie, te zioła. Do dna. A ja ci zaręczam, że jak do puszczy wjedziesz, ona ci żywot przedłuży. Czujesz przypływ siły. Powstań z łoża. Przejdź do ściany. Jesteś. Wsiada jutro rano do karocy z tą, która twoje dziecię w żywocie swoim nosi. Innych dziewek nie bierz. Szanuj siły, a z tą chłoptysia się doczekasz tuż po nowym roku. Ty, idź precz. O nie. Nie pójdę, póki się prawdy nie dowiem. Ona niech zaczeka. Przyzwę cię za chwilę. Przysięgnij, że żenić się z tą dziewką nie będziesz. Moja to rzecz. Na pamięć ojców naszych zaklinam, wypędź ją. Ona nie twoje dziecię na świat wydała. To, co w sobie nosi, także nie twoje. Ani słowa więcej o to. Wszystkie czyny sławne z pamięci narodu wymarzesz? Chichot jeno szyderczy po tobie zostanie. Że nic bardziej powagi królów nie zabija niż śmiech. Od razu grzechami swymi czynisz. Odmień się. Bracie, błagam cię. Idźże stąd, debotko, idź! Obyś skonał w ogniu piekielnym. Nie, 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 wypluj to przekleństwo, miej litość. Ty na to dużą swoją litość nie masz. Bom najnieszczęśliwszy z królów. Boś najbardziej rozpustny. Żaden z chrześcijańskich monarchów haremu nie trzyma. Na duszę Barbary przysięgam, że cała ma rozpusta do jednego zmierza. Abym się syna zdrowego doczekał. W pokoju umorę wtedy. O, szkoda przeto, żeś dawno temu nie umarł. Kary boskiej byś uniknął. Ty mnie piekłem grozisz, niedobra niewiasto. Chełpisz się cnotami swymi, a krzty miłosierdzia w tobie. Jeżeli tak jest Bóg, który ustami twymi przeklina, bezbożnikiem być wolę. Boga nie oskarżaj! Jedno mnie, tak jak pychą grzeszę, to ona kazała mi piekielną klątwą cię porazić. Daruj, bracie, daruj. Mylisz się, wszakże, mówiąc, że miłosierdzia we mnie nie ma. Czuję je dla wszystkich. No, nie dla ciebie. Nigdy źdźbła uśmiechu dla mnie nie znalazłeś. Chociaż serce masz hojne, wszystkich wysłuchasz.
Zawsze oczy twoje kłułam. Brzydotą swoją. Nadziwić się nie mogłeś, żeśmy z tego samego ojca i matki. To też znienawidziłam cię jak nikogo na świecie. Ale wielbię jak nikogo na świecie. Wielbisz? Wielbię. Miłuję. Jak o łaskę najświętszą Boga błagałam, żebyś siostrę swą dostrzegł. Na próżno. O pomyślność dla ciebie zawsze się modliłam. Widać, nam obojgu szczęście ziemskie niesądzone. Wszystko to marność nad marnością. Łacno ci to mówić, boś przez całe życie dymy kadzielne wdychała. Żadnegoś na swe sumienie ciężaru nie wzięła. Ciężaru panowania nie znasz. Przetom nigdy mnie czujesz, Jagielonka, żeś siostra moja. Ale skoroś mnie teraz czułość wyznała, odpowiedz szczerze. Czy serce twe nie słyszy piorunów nieszczęść przyszłych, gdy ród Jagiellonów wygaśnie? Nad poniżeniem twoim w oczach poddanych ostatnio cierpiałam. Nie krzyw się, Jan, słuchaj. Do klasztoru nie poszłam, aby w razie twojej śmierci rękę swą oddać komuś, komu ty wskażesz, albo naród zechce. Większej mi pociechy sprawić nie mogłaś, niż teraz. Przeto o marnościach świata przestań rozprawiać, ale do władzy się sposób. Co ci to? Bracie, co ci to? Gdybym nagle umarł, ty królem zostań i uczyń wszystko, aby Habsburgi nigdy po mnie nie... Zbudź się, królu, zbudź się, zdrowy jesteś. W głowie mi zaszumiało nagle. Osobliwe uczucie, jakby dusza ze mnie uszła. Ale mrześki już teraz. Cóż tam mniszchu nowego? Pani Barbara pyta, czy ma pakować toboły. Powiedziałem ci, że jedziemy, to jedziemy. Niegodziwcze. Chcesz, żeby umarł po drodze? Bracie, błagam cię. Podzikowan. Mam jechać. Leśne powietrze uleczy króla. Nie trwóż się, królewno. Miłościwy panie, nie wierz jej. Gdy ona ze mną będzie, nic mi nie grozi. Sobie nie skracaj, miłościwy panie, a zamiast do stajni o innej drodze pomyśl. Nigdzie się nie wybieram. W Knyszyńskiej puszczy wypocząć pragnę. Bardzo daleka droga cię czeka, królu. Przygotuj się do niej. Nie kracz, biskupie. W horoskopie jeszcze nieco życia mi pisane, a gwiazdom bardziej ufam, źli księżowskim morałom.
Helan. Z sakramentem. Zaprzęgaj konie, panie mniszech, i z tą nierządnicą umykaj. Bez osobistego rozkazu króla ani myślę. Król się teraz z panem Bogiem jedna. Na jego ochronę nie rachuj. Najjaśniejszy pan 1000 dukatów mi winien, jej zaś klejnoty wypłać, co nasze mości kanclerzu. Więcej nas nie ujrzysz. Dość się już obłowiliście. Precz stąd. A więc jeno 1000 dukatów bez klejnotów. Mamże straż przyzwać? Jadę, już jadę. Nasza to krzywda. I królewskiego dziecięcia. Przybył. Liczne korzyści obiecuję. Wszakże pamiętajcie, że Francuz tym jeno od Habsburga lepszy, że z nami nie graniczy i wrogiem tamtego jest. Przeto na rany Chrystusa zaklinam. Nie przyzwólcie temu, kto po mnie przyjdzie, sumień waszych krępować i wolności religii, bo to klejnot najcenniejszy korony polskiej. I kiedyś świat w nas przykładu dla siebie szukać będzie. Oto spokojny bądź, miłościwy panie. Idźcie już teraz, sam być pragnę. Podobiznę Barbary mej miłej podajcie. Thank you.
Ocknij się, miłościwy panie. Ocknij się. Ocknij. To ja. Barbara. Nie poznajesz mnie. Któraś ty? Która? Twoja. Aż do śmierci. Król Augustie. Czy pragniesz te oto Barbary za małżonkę pojąć? Powtarzaj za mną. Ja, August. Mówże za księdzem, królu. Ja, August. Wina nalej. Szkacułkę z klejnotami przynieś mniszu. Powtarzaj, królu. Ja, August. Ślubu żadnego nie będzie. Jakże to, królu? Córkę swą bez ślubnego ojca zostawiasz? Żywota wam starczy. A zaraz z oczu mi zejdźcie. Mówię przecie. Oto końcowe słowa testamentu króla naszego. O pożytek Rzeczpospolitej, której dobro, Bóg świadkiem, nad swoje przedkładaliśmy. Prosimy poddanych naszych, aby będąc obywatelami korony, jak i Wielkiego Księstwa Litewskiego i innych ziem, czuli się jednym, nierozerwalnym na wieki ciałem. Jednym narodem. Jedną Rzeczpospolitą.
Panna, że jakże różnym był od owych monarchów, którzy powiadają, niechaj mnie nienawidzą, byleby się bali. On natomiast królem ludzi wolnych był. W rządzeniu zawsze znał umiar. Wszelkie okrucieństwo obce mu było. A poddanych swoich miłością jednało. My, senatorowie i szlachta, przysięgamy ci najjaśniejszy panie, iż w tym niebezpiecznym czasie, kiedy króla zabrakło, sami między sobą o sprawiedliwość, porządek i obronę Rzeczypospolitej niby o źrenice oka dbać będziemy. Tak nam dopomóż Bóg. Tak nam dopomóż Bóg. Tudzież przysięgamy pokój względem religii zachować, do przelewu krwi na skutek różnic kościelnych nie dopuścić, nikogo za wiarę nie sądzić, czci nie pozbawiać, konfiskatą majątków oraz utratą urzędu nie karać, jak to w innych królestwach powszechnie się dzieje. Tak nam dopomóż Bóg. Tak nam dopomóż Bóg. Kanclerza. Z Paryża prosto. Nazwisko moje Przesławski. Katolikiem jestem. Straszliwą rzecz. Oczy moje oglądały. Jakie od Heroda czasów świat chyba nie zaznał. Tysiące innowierców. Jednej nocy, we śnie, podstępnie zgładzono. Ich dzieciątka nieletnie, ich żony i córki ze sztyletem w sercu konały. Król w Francji to uczynił. I brat jego Henryk, którego wy na elekta upatrzyliście. Oto czym domy Paryża i Francji całej wyklejone teraz. To jeszcze nie wszystko. Król Karol po rzezi owej edykt ogłosił, iż każdy, kto na wiarę rzymską nie przejdzie, więzieniem ukarany będzie. Konkluzja z tego prosta. My francuskiego zbója na tronie nie chcemy. Hańba! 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 Szweda młodego na króla ubierzmy. Jagiellończyk po matce. Albo Batorego. Albo Iwana. Posłuchajcie mnie, starego. To, co Henryk w Paryżu splugawił, jako polski król jawnie potępić musi, i to na oczach Francuzów. Cicho do wszystkich diabłów! Gdy w katedrze paryskiej wobec poselstwa naszego pakta konwenta zaprzysięgnie, szlachta i lud paryski łacno pojmie, iż w Rzeczypospolitej całkiem inne systemy panują. Zgodzi się, dobrze, a nie zgodzi innego elekta, sobie obierzemy. Nam, inowiercom, z rzeźnikiem paktować nie wolno. Zbrodniarza na Wawelu oczy nasze nie ścierpią. Posłuchajcie mnie, katolika. Nie tylko Henryk, jak to pan kanclerz powiedział, w katedrze paryskiej swój czyn potępi, ale sam Karol. Król Francji wraz z nim to uczyni. Jakimże sposobem? Jeżeli brata swego na Wawelu ujrzeć pragnie, ów edykt haniebny odszczeka. Amnestię dla różnowierców ogłosi i nabożeństwa im odprawiać zezwoli. Oto postulata Polonika. Oto chorągiew nasza, z którą do Paryża w poselstwie wyruszamy. Niechaj cały chrześcijański świat się zdumieje, iż nasze wolności tyranów do skruchy przywiodły.